Ih hnoi 2 hlaax 24, lungh njang deix nyei, lungh opv cuotv nyutc yaauc nyei. Liuz yie mbuo daaih ndau ninh mbuo tengx ninh mbuo zoux lai-hnaangx lorz haaix, lomh faaux wuov, faaux tongv guaix zueiz jienv. Zueiz jienv mbuo baeqc naaiv, biu njiec loh. Janx geh naaiv ciping yaauc nyei oc. Huaav deix norm biauv daaih janx-muangz wuov. Meix naaiv, meix naaiv, meix dorngh daaih naaic. Zuangx jienv norm ziuv, norm ziuv yaac nyaux nzengc loh norm ziuv. Norm ziuv norm nyaux nzengc aqv, zongh nor nzueic nyei zongh. Zongh ndiangx zongh naaiv mv daic, zongh normh yaauc nyei zongh. Wuov ganh nyungc nor, dimv duqv daic nzengc. Naaiv laengz zingh oc. Naaiv baengh orn nyei, mbaix zungv yaac nduov geh normh, zungv geh normh nongx nyei yaauc nyei. Laengz zingh. Naaiv porv nyei wuov party oc naaiv. Ih hnoi naaiv ninh mbuo dorh sei mingh njiec nqaau liuz ninh mbuo nzuonx daaih, daaih doic camv nyei daaih nziaauc daaih yiem naaiv hoc ninh nyei party, hoc ninh nyei wuov, mv norm mv donx hnaangx, mienh camv nyei. Yiem naaiv oc, zanc dauh yaac benx ninh mbuo nyei wuov naaic. Camv nyei, zanc naaiv. Zanc dauh yaac benx ninh mbuo wuov naaic, ninh mbuo zorqv ninh tengx ninh leiz gong haic nyei jauv dongh dauh aqv. Ninh leiz gong. Camv, camv. Hey, what's up? Zoux gong nyei yaac camv. Naaiv ninh mbuo laai la'haaix mbenc nzoih hietv jienv naaiv, la'haaix hietv nzoih naaiv, daaih taux daaih hietv daaih nyeic, daaih taux daaih nyeic. Get some eating. I mean, I already ate right now. Oh, okay, okay. Camv ba'laqc, mienh camv, gengh camv. Zoux gong mienh yaac camv. Za'gengh camv ba'laqc daaih. Daaih baeqv lengh mienh yiem naaiv camv dingc. Ziux mv nqoi, ziux deix dien hnangv. Ziux dien nyei ga'naaiv bun mangc hnangv. Ziux duqv dien hnangv, gorngv dien hnangv. Laengz zingh. Maaih mingh gaanv hei, gaanv hei mingh lorz ga'duqv wuov, orv-ndopv daaih nyanc. Orv-ndopv wuov, dungz ndopv wuov, daaih zin orv-faauv wuov, mingh lorz ga'buatc, lorz ga'duqv fai mv duqv, ninh mbuo maaih fai mv maaih ih hnoi. Gau nor maaih nyei lorqc, maaih ih hnoi. hopv yiem naaiv. Ninh mbuo janx Ba'miuh nyei ตลาด yiem naaiv, ninh mbuo Ba'miuh nyei hei. Yiem naaiv lorqc, ninh mbuo heuc Likuo Market nor, mv baac ninh mbuo mv heuc naaic, ninh mbuo kungx heuc Main Street Market. Ninh mbuo hnangv nor heuc. Zanc norm cie naaiv mienh nyei oc. Norm cie mienh heuc wuov Cingx Luangh nor, Juv Luangh nor. Dauh naaic mingh mi'aqv lorqc ninh. Mienh camv ga'lorqc. Zaangh wuov nyei dorngx maaih lai la'haic maaih lai-buov nzuqc nyei, lai-buov nzuqc. Se longc zeiv. Maaih orv camv nyei mv baac, maaih orv camv nyei mv baac wuov mv maaih orv ndopv. Maaih orv ndopv liuz nor yie gorngv gaax nor mv ziouc aqv. Nor laengz zingh oc. Laengz zingh, bye. Gaengh lorqc hepc nyei mv baac mienh camv, mienh camv nyei daaih lorqc. Mienh camv nyei daaih wuov, janx naaiv daaih maaih janx-dorc camv. Maaih zouv deix ga'naaiv daaih maaih ga'naaiv nyanc nyei naaiv. Laengz zingh. Yie daaih gorngv mv duqv dungx ndopv, duqv maaiz duqv ih zeiv lai hnangv. Yie daaih gorngv nzuonx, daaih gorngv mv duqv. Laengz zingh. Nzuonx nyei daaih. Naaiv Tony nyei, Tony nyei cell phone. Ninh daauh dangh ninh yaac jomc kouv gauh lorqc, mv baac gauh ninh lorz buatc gong daaih zoux naaiv heuc Janx-Maekv doic. Ninh maaic wuov, maaic โทรศัพท์. Se gorngv ninh ih zanc naaiv benx million, million wuov mi'aqv, benx haic nyei yietc dauh aqv. Maaih biauv hlo gorx, biauv naaic yietc million lengh nyei biauv. Caux jienv ninh nyei, mv deix biauv naaiv faaux taux ndau naaiv i norm naaiv, yaac ninh nyei mi'aqv, mv norm mv zeiz. Mv baac ninh nyei dorngx naaic gengh benx gau, gengh se gong-mienh naaic maaih camv lorqc, mv baac ziepc lengh dauh yiem naaic zoux gong nzengc. Jiez gorn mbuo mienh naaiv haih lorz duqv buatc gong zoux naaiv daaih, wuov siepv gau lorqc, haih zoux duqv benx mienh siepv gau lorqc, mv buatc gong nor daaih maiv haih zoux duqv hnangv. Lorz duqv buatc gong nor zoux duqv siepv gau lorqc. Jiez gorn ninh ziouc maaic phone mingh lorz mbuo mienh nyei dorngx, mbuo mienh zoux gong nyei dorngx yiem wuov caux jienv doic yiem wuov maaic, maaic deix baav deix baav hnangv zoux gau nqa'haav ninh Yietc hnyangx lengh deix mv bei hnangv ninh ziouc jiez gorn daaih duqv daaih liuz jiez gorn ziouc maaic, lorz dorngx saauh daaih liuz yie naaic maaic, jangx yie ziux jienv norm biauv naaic, yie naaic maaic liuz daaih lauh loh, duqv 10 lengh 20 hnyangx mv bei lorqc. Lauh lorqc liuz ninh daaih zoux daaih benx gau, daaih jangx benx gau se yie lorz duqv buatc gong zoux daaih hungh hec, lorz mv buatc gong zoux nor daaih nyaah njiec nyei lorqc. Mbuo mienh naaiv buatc daaih gengh hnangv gorngv nduov zuqc longc hnyouv nyei, oix zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc za'gengh nduov longc hnyouv nyei hoc, longc hnyouv nyei zoux nor, cingx daaih haih mbuo mangc gaax haaix nyungc haih zoux duqv nyanc, zoux duqv hopv nor, mbuo daaih zoux naaic aqv. Hoqc zoux aqv, hoqc naaic zoux nor daaih duqv aqv, duqv daaih wuov yiem kuh nyanc aqv. Liuz hnangv gorngv nor daaih maaih za'eix haeqv cuotv, mouc za'eix muotv hnangv naaic. Liuz mbuo gengh longc hnyouv hoqc, longc hnyouv zoux, longc hnyouv lorz nor daaih duqv aqv. Mbuo mv longc hnyouv nor daaih mv duqv aqv. Doqc sou yaac fih hnangv nyei. Mbuo longc hnyouv hoqc nor daaih hoqc duqv nyei. Mv longc nduov, mv longc nzengc hnyouv hoqc, mv longc nzengc hnyouv zoux nor daaih aqc nyei, daaih mv hec. Liuz daaih zoux haaix nyungc yaac maaih joux waac hnangv deix nor gorngv mv bei. Mienh zoux hungh hec, taux mbuo zoux nyaah njiec nor, hnangv nor gorngv. Mienh maaih joux mienh nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo lorqc. Liuz nor daaih zien nyei zeiz nyei daaih. Maaih za'eix cuotv, mouc za'eix muotv. Liuz mbuo daaih zoux jienv mingh. Yie daaih naaiv maaiz wuom, norm naaiv AM PM wuov, ndorm hmuangx da'laatc maaiz wuom hopv. Liuz haiz gorngv jienv mingh lorqc. Ok, laengz zingh. Nzuonx loh. Daaih gauh wuom yaac mv maaiz aqv. Nzuonx aqv. Hnangv yie yietc gau gorngv nor, yiem hnangv deic-bung yaac longx nyei mbuo, da'faanh duqv njiec yiem mungv nor daaih nduov doqc sou nor daaih, oix zuqc longc hnyouv doqc sou, doqc taux duqv, hoqc jienv mingh hoqc taux, doqc taux jomc jauv liuz aeqv, daaih duqv longx aqv. Yiem norm deic-bung naaiv, da'faanh jienh naaiv duqv, jienh nor daaih maiv nzauh heix nyanc hopv. Gorngv mv benx yienc daaih nduov, hnangv mienh nor mv baac daaih kuh yiem nyei, kuh nyanc nyei daaih. Lueic nor daaih maiv gorngv loh, lueic nor daaih benx bueix huaav jouh ndiev wuov guanh wuov, dongh guanh aqv lueic. Guanh naaic mv baac guai, maaih deix guai gau, hoqc jopv sou ziex kang za'gengh guai gau, mv baac ninh mbuo haiz maiv oix hoqc, maiv oix zoux gong liuz daaih mingh jouh ndiev, bueix jouh ndiev, siouc kouv mingh wuov, lorz doh naanc. Yaac caux jienv maaih deix youc mingh wuov tov souv ndau jauv-hlen tov nyaanh wuov. Deix naaic ziouc daaih, maaih deix ziouc daaih benx daaih tov nyaanh hnangv, mv baac benx gau niouv wuov lutv mbenv. Deix daaih ziouc hnangv nor, maaih deix daaih Tov duqv ndorn nyanc ndorn hnangv lorqc. Tov duqv ca'lengc nyanc nor ca'lengc hnangv. Maaih deix mv zeiz siou daaih gengh duqv camv haic. Laengz zingh loh, yie gorngv deix waac haic jienv naaiv hnangv liuz, ninh mbuo gorngv benx longc nor yaac longc, mv benx longc nor guangc nqoi oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh camv oc. Yie nzuonx taux biauv. Naaiv ninh mbuo fu'jueiv naaiv nziaauc lorqc, cuotv daaih naaiv nziaauc. Yie taux naaiv daaih zuov fu'jueiv dorh guaax fun yiem horqc dorngh. Yie zuov jienv naaiv dangh lamh taux 3 โมง se daaih cuotv. Mv daaih nziouv deix lorqc, mv duqv dorngx jornc. Daaih nziouv deix daaih zuov lauh gau kouv gau. Baac daaih ok, yie zuqc daaih nziouv deix zuov daaih gauh horpc deix, gauh longx deix lorz duqv dorngx jornc. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc. Fu'jueiv cuotv, wuov, fin-saeng dorh jienv ninh mbuo cuotv naaiv daaih nziaauc nyei naaiv aac. Deix camv nyei naaiv nziaauc. Naaiv laengz zingh oc. Laengz zingh. Dangh mbuo daaih mangc lungh opv deix ih hnoi, baac opv om nor wuov lorqc. Laengz zingh oc, nor baengh orn nyei. Yie ziux jienv naaiv mv baac yie gorngv taux wuov deix aapc dorn wuov. Aapc dorn wuov hitv deix yie aengx bungx bun cuotv bun mbuo mangc. Aapc dorn naaic se benx ninh cuotv seix daaih m'nqorngv maaih norm wuov mba'nziu lorngx jienv wuov m'nqorngv wuov nor, yie zorqv hietv jienv nor mbuo mangc buatc aqv. Zungv mv buatc jiex, mv guaih maaih hnangv nor lorqc. Baac wuov ninh mbuo koqv sienx Tin-Hungh daaih mv gaengh nangc lauh mbu'ziex nziex, baac lauh deix lorqc, doix hnyangx nyei dorngx mv bei lorqc. Liuz nor ninh mbuo yungz jienv aapv camv nyei, liuz nor ninh mbuo za'naaic, aapv za'naaic ndaauc jaux daaih cuotv buoc zunx dorn daaih, dorn nyei m'nqorngv naaic maaih norm mba'nziu lorngx jienv naaic, hietv jienv naaic m'nqorngv jieqv nyei wuov. Yietv mangc naaic buatc hnangv nor naaic, naaic pei fuc nyei lorqc naaic Tin-Hungh zoux bun Ziouv buatc, hiuv duqv gorngv oix zuqc hnamv mienh fai oix zuqc jangx taux maaih Tin-Hungh nyei hnamv fai hnangv nor mv bei lorqc. Liuz se daaih nduov cuotv daaih hnangv nor, buatc nzueic camv nyei lorqc, gengh nzueic nyei, gengh zungv mv buatc jiex hnangv nor lorqc. Buatc hnangv nor daaih buatc nduov gengh pei fuc nyei lorqc. Deix yie bungx cuotv daaih bun mbuo mangc oc. Nyei hnoi yie hietv nzunc mingh lorqc, mv baac yie mv jangx zuqc gorngv mbuox mbuo. Hietv deix yie aengx hietv nzunc daaih yie mbuox mbuo, nduov mbuox jienv mbuo, mbuo mangc oc. Nor laengz zingh oc, nyei baengh orn nyei. Bye.